Datang Yamaha Aerox terbaru dengan keluhan di starter mesin bunyi berisik. Karena sering mengalami kasus seperti ini, kemungkinan besar masalah ada di bagian tensioner. Kita coba bongkar tensioner lama pakai kunci 8 dari samping, kita todong, tapi ternyata satu bautnya malah nyangkut ke throttle body. Aduh, tadinya pengen cepet, malah jadi ribet. Mau nggak mau akhirnya harus bongkar bodi samping kanan kiri plus jok, jadi tambah lama deh. Terpaksa ini. Oke, selanjutnya kita bongkar bagian jok, bodi lama samping kanan kirinya, ya. Seperti ini. Lalu setelah itu lanjut throttle body depan kita copot sedikit pakai kunci L biar bisa diangkat, dan tensioner lama akhirnya bisa dilepas. Kemudian kita ganti dengan tensioner yang baru. Setelah terpasang, alhamdulillah mesin kembali normal. Kali ini nggak dites jalan karena pemilik buru-buru mau pulang. Untuk biaya servis dan ganti tensioner totalnya hanya Rp130.000. Kalau motor kamu juga berisik saat di starter, kemungkinan besar tensioner minta diganti. Dan jangan tunggu sampai parah ya, tapi nanti kasihan mesinnya, takut tambah rusak. Pernah ngalamin kasus tensioner bikin mesin berisik juga? Tulis pengalamanmu di kolom komentar ya.